Good morning everyone. Han hai lam soga ani channel rok no. Tini ni phung ka chang jora wa ba chawi kisa ang khum ni buba rok nai mani norobo nai di bekhasrang nai. Amboni khum ni kalan dal bidal tongo ro onek varieties buba tongo kupur tongo kormo tongo kachak tongo. Hingke abuke khumpri ni dal bidal pink color bai kufur. Tai o jaga o kwbangma khum tongo norok nugui mannai obo hingke surjomukhi chikon jat yang hingke pink color hingke sengtabu yang thangnai lagrana yang o hingke mom achiri chiri sini mogodam bari ro mo baje kaimani yang o bari o hingke bolong tuksuka hanai phai bolong ro hojabra rok tangi tongkha mom kisrang bla sengkai yang ro khalai jaga ta okra borok tamoni nok poriskar ngo hadengke yang nalai ganana chini yang ni chini petum ti rok bot bahai ke bo hike banani mas ka soi jonga bohong bolok laijak nok nok mankhana wasipur phono ka sinwa gabing jakhnai gondiwa komo gonta jat hadengke yang thangna laina chini bari rok bahai tiksa watiwa mane omga thibrai thameke jingarok kang hasing kaimani morning time o gudok khainani naitongo muya thepung boslei tai khamko sikam suti borok ruwui nai ga thorai rok ruwui nai gudok khlainai ang normai tongdi among gesi nok ni jotton che montri okra darani sajak bo makhang rok su nai di budike makhang su tajari abuting tajari makhang su di makhang pa makhang pa makhang so ya kung so kol manjaya buri busa basi mani langkaya bo wasa puro tika dajak mani nok nugui mangkhana ani blogo ya kotoma robon tongkha amo munui phati khana nang pomo bithi test kona nang phai kuni betle kotoma khamon kha inke yango ani baslang ta maklai tongkha thungpo bo ban rok snamui thungo bos kaisa doctor scientist na musungko botor lara oi samo hoi juice roi ahi khiklayo inke nai di bin thungma rok bahai tamon tai norok so esa nai tongdi boron technique babni bo cái này kia là rồi hóa xong than nằm xuống ok nên chụp đi bay kia bà kina cả pori đi đâu bu kidding tabo khedi porjora angkha oi rigini takmani ang onek mas balukha 6-7 mas jung dokhai rigini kangsa takmani ang no tai rigini tagi manai borok ba haipe no nora ani rigini takmana rana thukjaka no comment khai sadi jodi no ma haike takna muchoi tongkha hangke nora no saimano contact ready ang no ba contact khai kok sanai ang no tagi rimano haidinga video pai thang digi thangla chiwana rigini chada soya no nugui manai nai tongdi finally ani digni chamthi bar jok khan rona nai thokjaba ka o ma haidi ja nai bedi today nai thokjaka hangke ana comment khaidi please take video ni share khaidi like khaidi jottono no hambai noro video puilen chimi pai thak jorti nai tongmani ba wati ka sajaka hai ma hai oma camera ta hosana thashi me jokhin tin ja heng tongo o ko khra thappa ta mi to